mbate fashion design ngwege libale food production yani cookery na Wigo food and beverage production. Wigo mbabate course ya driving kucha sabali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school. Abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachagotokonya asama tukagocha biyamona asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi migwetara kinamba kyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ububurago konye asubugima obumakiaya. Nwancheti amatera yigi Adventista bona tukwa omoyo ejumeye yigitaliki 24 asi umurubeli bwa marigani yesabato ekwaya ya Wonderful Words Ministers kisi nigobaratu sisinie na yabo amansu buna nimekusudi kumfuata Yesu popote aliongozapo, nimeviacha vyote vya hapa kwenda na Yesu njia yote. Nimekusudi gosoko taji nitavaa nifikapo juu, tatua mizigo nifikapo juu, tavaa mavazi na kuimba wimbo. Aya onsi ime ya Getembe Television na Getembe FM uchekera chinsa 11 Morogoba goika enseye monenusu ya Morogoba ime yomurubeli bwa mariganyo yesabato inyura nuseseniwe ogoke na gukina kemoika bwata etaliki nanche umwana buliroba Geoffrey Onsarigo taji nitavaa nifikapo juu, tatua mizigo nifikapo juu, tavaa mavazi na kuimba wimbo. Chi tariki na mirongo ibere na isatu mutinyino yokano mwakano yowe chiruwira mirongo ibere ne tano nomo
monchomo ligererinde no kwigena mbiyora ndonsi asole na gukwanire aboigo gukwarigane kwanyora mwana muya yekiunga chinsebire chabona butiko iliterane Serious Nyakundi sense milio manyerero igare Wilson Makoli na gusabire tuskare. Uchake kiunga chinsebire nigo abamenye be kaunti ya Kisii na baigo sekta yoburendi wakorawa na Ronald Kirui nigo baikirana asamasabo yokumusabira nyagosira Kazungu Jaro ase hoime ye barisi ya Kisii ugwana chinga kecho nigo bamotogia sokoleto murembe anene aigaime yorogongo ruagusio mulikito dipanya sanya orobotirwa sinchira yobwika. Bwana, tunaomba dua na maombi yetu yasaidie mtumishi wako Peter Kazungu marehemu ili umfutie dhambi zake zote na umshirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na matuko 53 okairire kurwa ugutsira kwa Mosibidi Okitutu Central Kazungu Charo yonene oringe asigita seni kya nyimbo kya nyanchwa lituko lya rero akorerwa masabo ye misenchenu asikirisia ya Kisii Town Parish ayobaga kurawa na Father Michael na Waigo Faithful Odhiambo. And for me, in a very personal way, someone I had the grace to baptize on the 19th day of February this year. It is really painful. So when we lose one of us, when we lose the one we have baptized, it is like we have lost our own land. So it is also a grief for all of us. Yagosirani gabeire kagokora imirimo ime ye kaunti ya Kisii kuri umwaka w'ikiri wibere 2023 wiko mwaka yoiga w'ikiri wibere 2025 nemo asaba gakora arachitariki 15 umutinyukane omwaka oyo. Abarai ao nigo baikirana asokumurera gati yabo no mujumbe Okitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi omugwimen rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi nigo bamurera asokoba omuntu bwanchito murembe n'abantu bonsi ambayo yangeishia kutini lakini anayatatua na heshima na njia nzuri ambayo hao watu sasa wanaishi kwa amani katika mambo ya mambo ya banki na madawa mengine ya kulevya. Kwa hivyo leo tumekuja kurudishia Mungu shukrani kwa uhai mtindo huo na kweli huku Kisii tumebarikiwa kuwa na officers ambao wanajua the police service kazi yao ni kuhudumia raia. Tunawarudishia shukrani kubwa. Sababu ya huyu ndugu yetu Kazungu, tunaomba hizi nyumba zinamalizwa hapa Nyanchwa, tujaribu police officers from Kisii Central sub-counties waweze kunufaika na nyumba zile. Wote kwa kumpoteza rafiki yao, kila mtu unajua unafanya naye kazi huwa kwanza anakuwa rafiki yako. Ensemo yende gati yabali babete bakonyoreri bagali ogusanga amonere nigo batebire nigo arengo muntu bw'abantu. For the time of here nimefanya kazi karibu sana na Mr. Charo na amekuwa komanda mzuri sana. Mr. Charo, he knew how to interact with everyone. A very strong commander. Thanks. I want to say that we have lost a commander. To the family, Mungu awafariji sana. Tunazidi kuombea. Police community, I know you also affected. What are Mungu awafariji? He was more than a law enforcer. He was a real police officer. Ningependa kusemea asante sana na turudishe shukrani kwa Mungu kwa uhai wake na zile nyakati tulipata kufanya kazi na yeye. Ilikuwa baraka
kubwa, kusema ukweli tumepoteza. Obwa matobuya amona abantu negentabe getaso mustari bosio umuberoje nigo orairwe litukulia ankyo goika chinsemo chiri cha Kilifi haseli tukula Jumamosi arabeka gokorerwa omujega bwo mwelio na koeniwa kuroiga Kisii Town Parish igutukemie county ya Kisii litana nigongoro kwa Dipon Asanya ya muno mulikito Dipon Asanya hasoro botioro omo gavana we county ya Nyamira Muskamos Nyaribo nigo hamo mochiro mu waziri wobocheno haigemea sia Kenya Aden Duale watikana ni chikwani chabeteka kubwatoka wigoro asogote buna county ya Nyamira nigere asirombe ye chi county kiri chikubwatoka hobokoreri botaisaine gochi asaba nanchi anena sobocheno ikoboigo chingekecho humugabana Nyaribo aruro kubori gochi asomu waziri yo abaigo homo senator we county yo Kongo mugene okoretaro weika senyagitari ya Nyamira kuligererio bokoreri buraroro muri Christopher Kadigisemba arobotirwa sinchira yoboikira Omugabana we county ya Nyamira Omoskamos Kimomi Nyaribo nigo atukuteirare chinkwana chomo waziri bopochenu Aden Duale abaigo omoseneta we county ya Nyamira Omoske Erikio Kongo mogeni puna bokoreri tibo yobogendreta asenya gitari ya Nyamira aso mugabana Nyaribo atebire buna ayo na mangana yoborimo naigo nigabaganirie Duale amono Kongo botarera chinyagitari cha Nyamira na kwerorera inchira obokoreri bogwikiranigwa Igomi za Duale ni maite kwanga ni tune seneta Kongo omogeni. Ayengwana gocha Nyamira na services inchi collapsed. Abantu ba Nyamira mbara complain. And you are not my boss. I deal with the people. Wali wange employed. Awara wananchi. Okongo ataranda osaria dieta ya Nyamira Nairobi. Ochega otare okwane n'abanyagatari okwane n'abarwaire orore na services inchi collapse kweli ya rongo lakini always kwa mokaga kwenda bunge wana osari erieta liaseino no bogabana nabo korigo enkwana bona omugavana Nyaribo nigo angire ko cyako ya chimashini cyabosa nigo omugavana oyoiga arorekana kotenena no musimamo yo mutindi bona maega ye chimashini ekyo nigo amangana arororo abisikanete ayo arairere egurube nene e county ya Nyamira gwakanira equipment jimwara igure nano sorba okwana naki ebinto birega bosa ikinyari bata ikomokerie bintebi ina bosa nkara kweta umuntu adene bintu bira byabosa karare ngenga kibire byabosa ebintu ebi ekara kwa bisaine iri yemineti amanyene ebintu ebyo oyota manyeti ndwaro mu maete akaro murwera arwariwe aho jaji wosiringi 10 yageta ari akonya 20%. 80% ya genda so manyene equipment oituta manyeti igona isingi komi omonta kana singi bere chatigara izano isato chana cherora ari asha chajira so monta manyeti igona kiekyo ndana kwanda koimo kichi equipment manga mane ngoko bakurudira chibandaiga oimoke equipment arabo amaripo amanyaka bamuno okoregazi ya silvery gukwana na bararia kurwasenya gitari nene ya Nyamira chingaki akoretaro yaye ya bene aso kurigereria injira chimashini ekyo chigokora emiremo yaye nigo omowasiri bwobochenu imeye county ya Nyamira Dr. Donald Mugoi aenekeria omunyamira buna emiremo yobobwenia nigegendrete asenchira enkia ekarutuko yuri chinyagitari chichonspi asebo niga mwatari nyagitari yiga murocha baruire ku outpatient imbare ngorro muroche ntogenda to kwa dialysis muroche gantu bwate CT scan yaito mwatwetira x-ray chons kwanchesera mammogram ogenda COPG elia maino ogenda chi ultrasound ogenda se general x-ray
ochiche mpaka se CT scan yere maiga yaitoga iga abaruire togo saf nge CT scan na specialized x-rays umakori yoke to akorete chi test 5900 asinya gitari yaito ya Nyamira County Referral. And everybody agrees nanjira natena ki azama tukaya make inyagetaria ya Nyamira ya improve kirage boja bwarenga mboyo abakori emeremo gokarabare gazi egento taranga diko wera kama gyoka ngeriye koro kwa MRI ento araso mupango ngakitoka yenyora Kingo reporter Getembe kurwase nyagitari yeiga enene ye kaunti ya Nyamira yegotoke meye ward ya township bunge ya West Mugirango Fatigad Gisemba ya muno mulikito Fatigad Gisemba hasoro botiuro ko watikana ne chinkwana cy'umugabana Amos Nyaribo gocha mu waziri bobachana Dendware igo litukolera rero homo senator we county ya Nyamira Amos Kongo mugeni aisokire na komochi homoske Nyaribo ubona chingike cyo ni gobigo Amos Kongo aruro kobolia gochi asomo gavana kwene kibunanko bekale mirobiri yogochi akobakonya abantu na tali chinkwana cyokurama. Mr. Speaker, yesterday CS Duale, CSL, was before the Senate, and he made some comments, I think out of the sympathy he has for the people of Nyamira. And he said he wanted to be very frank to the people of Nyamira, and he said healthcare in Nyamira has collapsed. And I thought the response from my good friend, Governor of Nyamira, would have been to reach out, just pick a phone call, get an appointment, come to Nairobi, go to the office of CS Duale, a very dedicated public servant who wants to improve our health care. But I saw this morning, I think at 11, the governor of Nyamira called a press conference. Duale has nothing personal against the residents of Nyamira. I think its only concern is that they have done an evaluation, which I believe is professional, and found that healthcare in Nyamira has collapsed. Okay? And I expected the governor to reach out. But instead, Mr. Speaker, I had him hurling abuses at the CS and saying, CS, you have personal interests. I'm going to expose how corrupt you are, which I thought was very unnecessary. I want to advise my governor, through you, Mr. Speaker, that when some of these issues are raised on the floor of the House, it's because we want service delivery to reach our people, Mr. Speaker. As we speak, CS Duale discovered a lot of fraud in one of the level 4 hospitals called Nyamusi. And that hospital, as we speak, has been deregistered from provision of SHA. And citizens of Nyamira who go to Nyamusi, and that's where the governor, honorable governor, comes from, don't get services, Mr. Speaker. Instead of abusing the minister, the CS, the cabinet secretary, what I would have done, Speaker, if I was the governor of Nyamira, would have to reach out to the CS, Duale, engage him, ask him to restore the provision of SHA to Nyamusi Hospital so that our women who are giving birth can get these services using the SHA card. But telling the CS that you have never visited Nyamira, you are corrupt, we know the personal interest you have, it doesn't help our people at all. And he says there are a number of payments that have not been made to the county government of Nyamira by SHA. The CEO SHA is a good lady, Dr. Mercy Mwangangi. I'm requesting and making an appeal to my governor to also make use of his senator. My office in Nairobi is open. Anytime he wants an intervention, any assistance to, if there is money that has not been sent, let him talk to me. I've sent money to Nyamira now. My budget is over 6.2 billion. When you put together with conditional grants, on source, we are dealing with 8 billion. But I was shocked today that the governor is confessing that Nyamira has no MRI. I don't know whether in Garissa you have an MRI machine. I don't know about Migori, Mr. Speaker. But to call for a press conference and confess before the residents of Nyamira
that there is no MRI machine for cancer screening in Nyamira was shocking to me. To confirm to the residents of Nyamira that the last time we received a consignment of medicine to our hospitals was in May, and that since May, the next consignment was being delivered today. It's a big disappointment. Gavana we kaunti ya Kisumu Paul Simbarati igene kiribuna nagendete kubeko mukiabo gwikirania magendero gochia sawa na inchi we kaunti ya Kisii ukona jinga kyarenge kubatoka chi pasari ya sebunge ya bobase Gavana Simba niga mu mujumbe we bunge yo muske Innocent Ovire asogo tabwatirana no murabenso muske William Ruto anena suwikirania magendero asaba na inchi we bunge yo Altabia sore para Anyatalie mbure ena atagete igoro butuko ntene noro kibegendete gukora gintu kiki egas baada tu akolire wiki yemo chiwodi kianda ni wiki ya kabire naende chiwodi kianda omutinyo omonenus kilomita elweyemo 1000 kilometers okonyora tu arosiri tu akolire naende toirane koros naende 2020 kuruga gestwansera lakini mheshimiwa Mintobiri kaki you have let us down abajumba babande bonsi ebakobwati kurumayaga soboke bole ntwanje no tutancha omonto kuruku Ruto takumanya parate yaralia bobasi lazima mujumba to kororo kumtebe parane kole nembe Gamba debe ekero twakolete na igure obangire ngachareta abantu gaiga ababacha konda amaga na ndacha abalete nyamagwa banda amekanisa washindwe ama wasishindwe biba kuwocha konda ama totebi ninki no mubasi ase hamatuko haetire nigo abagwatani rwase chi sector ahime ye county ya Kisii babire bakonyora maigalio chinchira bakolinda enibo yabo kingika ye kyoni gekerenge kanene kyomurubiro yo ule wakwenyorera chi insurance aso kolinda enibo yabo anene aso kwegendelia na magima babutambe mo likizo libani asanya orobotirwa chinchira yo Ababwatani kurwa chi sector ao imeye kaunti ya Kisii nigo babire bakonyora amaigelio ne chinchira chiokolenda enibo yabo anene asokonyora chi license Anchem yete Evans Kibagendi kolega na insurance regulatory authority wiki yengi maba kusiba minto twabere gaiga egangene nerinya twanyare konyorana n'abantu ku sector mbalimbali bagusi kubaereza na umuhimu we insurance n'orori egere ebiasara byaito abana baito batagete education policy na maisha ne policy mbalimbali tunyare ko tebya abantu baito batake advantage amaigeria yaiga arenge inse yekiombe kya Insurance Regulatory Authority omo deputy county commissioner of Kisii Joseph Maina ingobona gokero murubili yoiga asobosemyo ya Joseph Maina Twitter the deputy county commissioner Kisii County. Today we are having a session with officers from IRA, that is Insurance Regulatory Authority. They have been here all week trying to educate the common populace here in Kisii about the importance of insurance. The transport industry has now been well educated on how they take insurance. IRA has also been able to create partnerships with the local populace. That is, we had organizations like teachers unions, KUPPET, NAT, the business community, civil servants, stakeholders like the Ministry of Interior. They have been able to partner with them so that the populace in Mashinani can be educated on the importance of having a security, an insurance policy. Semujende ni gabange babere bagusirie nibo yabo asugotanyora obumanyi boisaine. This is one of the platforms that we use to ensure that we promote the development of the insurance sector. We understand that the insurance uptake is still so low,
And one of the gaps that we noticed as an authority is that maybe it's just lack of proper knowledge and awareness around insurance. So we hope that by the end of this program in Kisii County, where we have met more than 320 stakeholders from different groups. Ingana bono omurubiri yoiga orache gokonya abananchi asogotugekera enibo yabo kurinde talia sokonyora sara. So we believe that at the end of this session, people will be able to take insurance policies and the general populace will be better protected and they will also have savings. Insurance igero paka none yengo insurance paka yepikipiki insurance paka ye chibando nyogo usmega chibando naboko oko insure nganye nchi komera so insurance ke bwati product nyingi kurega se county ya Kisii letara na igongoro kwa Dipon Asanya ya muno ikito Dipon Asanya sorobotiro igati yabamenyi bebunge ya Nyaribari chache igo besokire na komo mugabana we county ya Kisumu Paul Simbarati watakana ni chinkwana hechiabe tega kubwetoka asogote babuna igo hekiama gia jupiriga kura sorongo ruwa gusi ukwana chingeke choni go bateruna iyo no korokia machaya gochia somuranirwe krogo kyobura ibense umuske Dr. Fred Matiang'i asabaigo bamwe sabire umugabana Simba kibuna ngosabare okwabira Marieta nkoroku Dr. Joseph Birundu ekintu gyoka twali gotebia abantu baitu lemereria 2027 buna tokonya gwakero mwana itu Fred Okengo Matiang'i na inje gaiga banginyore amen nyare gogorongi ya mangana togendele constitution ekintu gyoka nali gotebia governor Simbarati togo sigete you my friend na no muntu ito we voted, some of us we voted for you, we supported you in all ways we could, but tigana na mangana Jubilee, focus na mangana ODM. In fact, the moment you go na mangana Jubilee, no enchi kura jiri wayo cha konyora gaiga, go sirajire. Focus na mangana ODM, go korora buya, na ande ngenda ko advice. So ageti gaiga, oiche mosigika nina machoku, to kwa machoku kura etiquette ya Jubilee, omo support tutwalo mugabana okoro Ezekiel Ombaki. Lakini yenye terigo so Jubilee, focus on ODM, nyagache kora bwechi kura. Intumuno Nyaribari, we will support you, we will win. Amarieta anempe na rimose, kurwa Birongo ward, Nyaribari chache constituency. Amangana gabana gato gecheti nani kubwa mono agacha kiumbu kabisa yetu kwata yeito yomo Nyaribari nyumba ime na agoja kuturamira kabisa akuramira Jubilee nere pati tubwati yumbu kusi bono iga egendrete roni esto kwa Dr. Matiang'i ekura yeito bune candidate ya presidential candidate igobono egento kerige sirepi amonuoria yo ira kabisa za yunus korwa ntobase ko yugura na kabere asaba mabera kago sama mabera tigachi ko sama mabera elinde to gende tu SP tigachiche igasunyo sa osoera tigacha itu amugwala kamiri asaba mabera asoya si Jubilee igo bakenya baito asemwabeta we are very bitter ekarto kurage ruwe chere mugusiyi Nyaribari kuriyaga chitu kanyo to huru ntu anya kurage ruwe chere ntu anya kwa egwa binte bindi bya marangere munara atubolete ebendera ge tubolete kurji miaka kutu atake to huru atu abwati kibendera Nyaribari bwese sabeta kibendera leo tiyo egento giko kumia abantu abajibanda bagotani kiguni balentere bakali kuita abantu baito buna ntu bagaka bagatu agotira aiga bono tusunga itoko genda guchia otore very pita asaba sai baito sabana baito sabangina baito bonsi bamanyenga Kenya ya unjokire bono iga no boye tochora abantu abaronge bararunge Kenya yito elio Kenya yiterro kanendonge buna yari gikuru kare Jubilee ne kiama bono iga kere Kenya ngima kebwata abachumbe kebwata aba MCA kebwata abagabana na kieke Dr. Fred Okengo Matiang'i ago chigotene na korwa 2027 abagusiba minto muri America abagusiba minto muri diaspora abakenya bonsipi Mr. Fixi ago chigotene na korwa ekiama gya Jubilee muna president ya Kenya 2027 igontu totake tomorembe ochiche abantu ba minto ntuna abantu bomo
oko boligwa nigo kwa rurwe gochi asabarai wene kibunango esokewale na gosira chisukuru kirichirense na gwekebirengo biri biganire aniga kwanwa chingo gichokorosiwa kwebira chinyomba chia kibara esukuru ya metamayo asoko boligwa boigo kwa rurwe gochi asabana inchi wene kibunango chora bare habarai bali baranyare bagwikirania magendro olikecho polkapokara na robotirwa sinchira yugo chinyombe chiga chia kibara ime yeskurega ya metamayo secondary school ego chanyara kwa bachikogwa omwelio wo etamweli ya eta yendo kiabetereria abana gwetera engai enene embra mutinyo kabereria twete nyinge amacha agaterema akagere choeria egasi ugoba nabuna ba twetwaro alternative toilet for boys Egatorasmisa tosabe kanisa eradichasent abana baratumeka egera tokwebana nakyo kirere omwana siasa asireta Adams Mochenwa wikirana skuru yeigana kubwata ko bokonyi bwaye bweche simiti elio enyombe yega yake bara enyalikoba gekoroisiwa ekere chairman ya board of management angikirete no mwalimu bantebetie chicho chie skuru ya nyarire go sink ekikiangi mugerie getambukiro kubakonya no bokonyi bweche simiti egere banyare gusukia omujango uria egera abana baitu basome korengana no mwalimu munene bwe skuru yeiga asireta Joel Mesa igakwerera enjira abana bagendere ko bagwetera engaye nene egento korengana munere aganirie skuru yeiga kubwatukirwa obokonyi egera to kwane kene skuru ene iranete maega kidogo iranete maega apart from academics kimachenga arama gotua mangi na ndibona kere skuru nanje baransi agaje tujirika rengo nyagorusi bara magacharia makoro bakobeka magacha magia igongo chikoboria mabara iba ensemeye batosire egera tonyara go change skuru eye kimachengo and as we improve it in terms of academic performance go chametamayo tori rasimo chiku Mochenwa nigagendere ko bagagusingira ngachi semego cha sabana na chichiranyara ko bachiko bakonya samatukari bosyo yende korengana monera agendere ko bagakubulia barayigo tambe yoko boko kwabo kwenekiria abana nganyora bara mazingira maya yogosomera tubuno mugusia nene mono Nyamira yento nkeya abana baito bara kiranyare ko bakonya in future utatiga masomo igo bono tiga abarayi bonsi batige siasa nyinge banyare gokonya chisukuru cheto anene mone ya metamayo nende unabono gochagusia ntule blessed into the minister of education umusiasi olibu education tigate ke bitambokero atararu obisi amekishwa chisukuru chiagusi nchikoreta nchire buya asengenja abande tokora ekere bairu chigasi ibagutanga korosobo nigo Mocheno bagagendere ko bagagusingirana kubulia barayi kwenekia bunango segasegera bare amagani y'abananchi ayuba haba kirete chikura elio banyare ko bakonyora omaheso amangana buna one kemerigie chai kerebobe chipara cheito chire chimbe amangana health wise amangana education obugima bwa kongire buna bono roche amagutara menta senate tigatonyerorege gutenaria ase senate na go debate buna serikali ne bwene ko keya amangana mafuta ase ngenjo ekera mafuta mentete obugima bwoko na oversight yebengia ekere gwatumire chibesa chibwati chirore na kinjia kolegasi tali ogo chiboleria ase forum chitagwenerete asinse mugende Mocheno nigagendere ko bagakubabolia aba kichikura kurwase account ya Nyamira wene kibunango segasegera bare engana yo kubwata ebibande na bego nechikura chingakie chigake mukirike bachira mune chimbebe kya ABC kegolere merango yabo yo kubwata gwechikure chiga serikali tigerusie bibande bali babwate bibande bae nende first and that process of ID registration egere abana baitu banyare kubwata chikura banyare go chencho borai bachora barai barabakonye nigo bagagendere ko bagakubolia abakenya kwene kibuna ochora bale abarayo barabakonye elio gukora emechande yagendere ko bagekubenga ensijeiga ya Kenya abantu baminto egento geto chandete Kenya itogochora abana biashara tigatochora abantu bale managers tali abana biashara bakoenda baso serikali bachi gukora biashara unabona mwabegete kasongo egasi ayino gukora biashara mutakobeka matiangi muroche orabeire manager omanageri ochenjiri education system ochenjiri interior ochenjiri kiregento enseye usebono igati ababuli kurase chinseme chiganiko bamwakere ngambi yamono Mocheno asegetambe kuri yokoleta chisimita ya skuru yiga yentubego babulja baraibande gutambe yoko boko kwabo elio banyariko bakoye konye skuru yiga ya Metamayo secondary school na ira ne rimbi yamono na atebiro nero mugambi
Nyasaye tigamo sisini kinya yagwa korena manene. God bless you. Eginko report ligetaseni kya wanjete kya getembe kuraiga ase skuru ya Metamaywa gutoka ase wadi ya Rigoma bunga ya bugetutu bwa Masabe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara. Demuno mulikito Polycarp Okara hasoro botiro na gwikiraga bo mwancho mulikira na ngoikero mulio wa mangana mayenye kiunga chinsebere cyabono butuko kulende chikoraga chinsenye ningira nenkumanya senchira iyo gwikirano litera Seras Nyakunde na go sabiro twaro buligiria borobya. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekini ya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Chiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega elia emeke nilia yaigatua gose elia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows emesengrekana nebinde ebinge twakire esimi asi enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gucange na sore tutarere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisii kugenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor ilio tunyare ko batogusangamo naye na gukinanya bunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamamugusi.
kila nafsi na ugukwa kwarariwe kwa mungina marisera busubori nyandiko tujane kuraria ugukwa kwa marisera busubori nyandiko ligwale umwana bumugakanye gusira Agustino Nyandiko numurugi o Sebastiano Mokandu ligwale ngina Jacqueline nyagusira Viles Eunice Jacinta Job uyu ule omogendia ogetembe television ogetembe foema Teresia Naomi na Abigail Tom Marisera Ellen Elijah na Jackie mwibuli umwabo Teresia Nyerangi Ninabiara Maurice Ragogi Moses Ondieki Ezina Kerubo John Osoro na Rashid Chitai mkolera ya Catherine Agnes Ondieki Teresia Muranga Magdalene Odhiambo Lined Munyangi Kerubo Nyagoko Ellen Buchere na Nyagusira Agnes Magutu Maina na Nyamora Niyumwabo Luke Agnes Penina Jerusha Omoyo na Nyagusira Bundi Mura Nyuriana na Tumbo Nigale mukamu mwabo Nyabicha Ongiri Uhuru Marisera Beatrice Alice na bari Nyagusira Oseko Kemto Mami Baby Romena nabande nigon tigire abachukuru abange nabachukurulia nigon ararusiwe asenkendu ya Busongo kiraliki inye umutinyo gatano umwaka yo 2026 na asaberwe na coin wa kiraliki isano umutinyo gatano umwaka 2026 asenka yaye gotoka Mondieki Village mwamusio sublocation Kenya Binge Kitutu Central Ward Kitutu cha South County ya Kisii okunugo kwa tuaralire kwa Malisera Busuboli Nyandiko kurwachi studio Chagatembe television na Gatembe Fema yototumire ngora na magombo Nyasaye abalimi kichi chobokendu abonene Enoka Elia wako mbinguni wataenda Muna munyero chega ene machine yetengi ya sana ya manyo ngosangiora abandu bali babwate metando ya prostate kugosumbwase kakere getambe bandu babwate problem y'insemo Johnson bandu babwate mutando pado bwo mogongo bandu babwate pado mutando bwe bachwa kosekero kenda abana bali bayiboirwe batayikonyara gutara tokubaroka bagataete machine yetu bunerega nigo gutugukubekera ekobeku manually kubekeruga kabisa kana kwabekeruga mwakatene na buyega kabisa ega twakubekerega onekera twakubekerega okurarire machine yega ekero kwararire nabego kuranga kiteka ibero nyirarire ero gwakora kiteka ibero kunyirarire nabona yabugirego egosukiwa ekiagere machine ye eyeteri kendero osranigwe aya nara marioga ari akorosiwa agokonya kwa bwena unabona mugaka etoko mubekera ega buyega kabisa ega niga asabwa to mutano mogongo elindararire kerararire machine ye bone mokonye kuirani ebintu mubyo mubere kuna bibwenda kopa igo bali mubwata abana bali bwate mechando palete bandu bali mubwate mechando yisemo Johnson mogongo gusumbuete bacho gusumbuete ade machine yega go konyero bwena yega muna monyero che kuruka pelt 89 pelt ingi ya sana pelt yega mono ewe tokonya praira ekero mondo bwate problem yenda maybe no bwate problem ye chinyigo no bwate problem ya fibroids no bwate problem yo mogongo no bwate problem ya magoke kyagero ko bwate problem ya magoko no kubeka guchiga ega pelt yega marwere yenda ngokonyire teria marwere yendoka gusange no bwate problem ya mareko problem yega nabo kubeka mareko igoroga ega no bwate problem yo mutwe nabo kubeka pelt ye buye ege kokonye no bwate problem yege kuba pelt ye nabo konyesuki buye ege kano bwate problem na bani bwate pressure muntu no bwata asima ke onongo gosumbwa kere nabo gusuki kwanye beka ega ekiagani gerengi ya mono asoko konye metandeyo neba nongo chinse nabo konyesukia maybe ke robata no metando bichinse mo chanso nabo konye beka ega kero kwanye bekeire kwanye karansira buye ega watirimbe go chama goronse nabo konye beka paka ke ronye begete bensa kero kwanye bekire ya beirense ega kero bwate metando ya magorobono kwabeke getamba wata chaigoroga ega epeliti ega yago konye nere peliti yitu bwate ngi yagima ogotara nero go chandons konye church watu mekabuya watara nero yago konya metando yonsi obwate elinde koira na kolega yao ya kawaida nekene enya gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mu cy'Ubusongo asamagacho ahuru tawa sirirongo nyakabere iyo irange nebengi ya Kenya Women batari rero gusiba hakirisi migwetera se kinamba cyabo 0784 955 717 gose
0705860053. Nuga Best kotanga mbuya kuwa kugwenia. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja ne iri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi migwetara sikiramba kyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyobwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Nwanchete amatera yigi Adventista bona tukwa omoyo ejumeye yigitaliki 24 asi umurubali bwa marigani yesabato ekwaya ya Wonderful Words Ministers Kisi nigobaratu sisinie na yabo amansu buna nimekusudi kumfuata Yesu popote aliongozapo, nimeviacha vyote vya hapa kwenda na Yesu njia yote. Nimekusudi Gosoko taji nitavaa nifikapo juu, tatua mizigo nifikapo juu, tavaa mavazi na kuimba wimbo. aya onsi ime ya Getembe Television na Getembe FM uchekira chinsa 11 Borogoba goika enseye monenusu ya Borogoba ime yomurubeli bwa maliganyo yesabato inyura nuseseniwe ogoke na gukina kemoika bwata etalike nanche umwana buliroba Geoffrey Onsarigo taji nitavaa nifikapo juu,
tatua mizigo nifikapo juu, tavaa mavazi na kuimba wimbo. Negento Kingencho na Liditina Lie Obogima. Karibu sana Kigima Liegoro Birando Nsesoro Motegere Yogetembe FM 102.7 na boigoja uligireti Getembe Television na chiga kichingia Kigima tokoleta murubuli which semi amonencha se studio nabageni kurase University ya Turkana University College ubwatu buyano bwansuba dene bwa masomo kurase College ya Turkana University College ngokwanira Madam Daktari Beatrice Obwoge na boigo Mr. Abusire au baikirega asenchira bere Kigima kwana kinga ngo twabarubu ansubo ikango tumanyamanya igore skuru iga ya Turkana University College igeja masemu mwancho molieli Yogetembe Television. Karibu sana tusange ngorangora na haibu manyubo okoleli skuru iga ya Turkana University College na boigo ayurase Getembe Radio boigo tubaise kutumaiga na buku manya ya onsi kingencho ngatusange mpaka tuakorera. Karibu sana nchinguru kwa Geoffrey Onsarigo tuchake na daktari mwetego tambe kero studio kero konyora tokenda agenda watenga ladies first daktari wairevia karibu sana pia muno andaka sumo chumulirigo tumanyinga eningo na handinga ikwarule nche nigo nkuru kwa Dr. Beatrice Kemunto Obwoge Mbori nigo nkuru wa Turkana University College asengo somia egesongo nekenya molero okay na inde nje no mogusi kuwaiga Kisii County Marani Sub County iga ninkande bono igo keru montako igunga Daktari Beatrice Obwoge Mbori taba isi kubuganga n'umuntu wa isi ko yagusi no mogusi nje no mogusi lakini umworokia asi University ya Turkana University College. Exactly. Karibu sana sa studio. Ndiyo mwana. Mr. Bosiri. Yes. Andake go totebya eningo wasamalia tanga ikwaruni na ndinki okokora Turkana University College. Asante sana soko ngaliba geli. Ili Italian enda Bosire. Ombuna. Inka igere sakoro kituto masawa. Gesima. So nje kuna daktari atevire na nje daktari no mondo kuru Kisii County na nje no mondo kuru Nyamira County bono ganga tole igonka mole asante sana wanchu mulieli aja bwe county ya Kisii kwa igulenga Daktari Beatrice Obwoge no alega kurasi University ya Turkana University College muntu kurwa county ya Nyamira bamenyi bagesima chinsemo chiri chenya buya gweta Mr. Darius Nwale Gaiga na kumanyike gima anga kyobo kwa University ya Bogocha bono ketugu kwanira University Turkana University College tuk ekenkie ke baidi umaitenda bora nyomo gusinaro samanyanga University Turkana University College nginerelie na ndanda keto tebinga yigo toka nande mogono mokegura University Turkana University daktari pia muno Turkana University College nigere constituent college ya Masinde Biro University of Science and Technology nige gotoka Liase County ya Turkana. County ya Turkana nere county
namba 2 ase Kenya igebwato bulimo bonene na inde university enyene nige gutoka ase omochie omonene bwe county ya Lodwar. Okay. Igere chi kilomita inye kurwa Lodwar town. Liase tubwate oroche oronene rokorokwa River Takwel. Ase estime korosi. Ali no turukane gotoka. Na inde ne university engiya yagachire wiya ibwata magacha maya na inde nigebwata chi program chingia. Nigebwata chi program ase school ya education and social sciences. Nigebwata programs cha science and technology. Na inde within social this school ya science and technology ekos nero tubwate etayo ase university ende yonsi ensengima ekiagera nige ekagirete nga Turukana no mwanya bantu omutangani atogete bono nakia kogera tubwate ekosi ekurukunga human evolutionary biology eye koleta abasongo abantu korukere ense moyense bacha gosomera igoro ya mwanya bantu unachagete Turukana University pia nebwate school ya business ase omworokia bosire ayetenenerete nedin ekera ko eguri bagari yaye na bagototebi mono igoro ye school eyo. Alright. Lakini ntobwate school ende ya social sciences eyegos ebwate chi program ase development studies na social work, conflict management and resolution, disaster management, ntobwate peace studies na boigo ntobwate chikosi cha chinde ao bona bono ntobwate chi PhD nko offer tole PhD ase school ya education and social sciences na ende boigo ntobwate master programs ase chiskuru echo chionsi isato. Daktari Beatrice ekero tutukata munaye okwerera mbo yamono sana andake bono umuntu nali galia umulirili ogetembe television agetembe fime akonogoba ulibulinga ncheni mbwatu mwana gusininga netiko soma metema soma talibogotu lero iganchu nsariko nabonko imuka nandi ngende komenta yandi ine ngakiara abaikire andake yabase mumubwate nchirako banyora kuitira senchira yembeo kuitira senchira mutandao ngakiako banyora ntobwate nchira yoko nyora program chetu nigo goso ase portal also ase www.tuc.ac.ke kero waso irega ase www.tuc.ac.ke o chake kuligereria e portal ekorokwa student portal na ende nabo kuligereria admission process egero nyale kuligereria nkosiki utagete gukora uligererie qualifications chitakeire gukora ikosi eria na ende ni utokwariania abantu bonsi bali bakorire form 4 batanya kogenda kosi ende ase miake yonsi ipi na wako ba admitted. Alright. Wondeta hiyo tokwanga. Alright. Wachakira certificate, ndobwate diploma in adult education, na inde ndobwate degree programs, master programs na PhD programs. Asante sana Daktari Beatrice Obwoge Mbori asinchokwerera nkolengitura nasole na anda yugwa kwanire mbire ndaga nyobe kebu ya kema sekemo taratibu zaidi lakini gukomenye muligirelinga nkenki igetembe television igetembe FM muruli urasembe ono which semi toramu na aba obisakuru ase skuru ya Turkana University College gukwanira Daktari Beatrice na Mr. Darius Bosire. Mr. Darius Bosire ainu mwalimu ogosomia ase skuru ya Turkana University nkie kogosomia nsamokie njeno mwalimu ngosomie mangana School of Business and Economics sana ngosomia mangana finance na management courses so aina kara wanafunzi ba chirali na balibe education balibe business
stiring kwa service storage unity chance vija business na watoka wasomeri Bono kero kuna school of management business management yes. Bintu kibigo tokase edipate school iga ya management school of business and economics number 1 ndo bate program hao chiko tokase yes school ndo bate PhD in business administration ndo bate master of business administration ambayo nande imeaine bate different specializations like for example finance, accounting, marketing, procurement, nejinde au na human resource. Alafu ndo bate program ya bachelor's ndo bate bachelor of business management na ile bate specialization ni almost ni jina hotel na bachelor of commerce. Oh yes. Na ndo bate bachelor of science in economics. Yero te bate specialization kerwa jiro kanya kwa na economics paka mwisho. Alafu ndo bate diploma courses. Na ndo bate also diploma in oil and gas economics ambayo to kushirikiana ne college ya Morendat Institute of Oil and Gas Eldoret campus yes as a deputy Eldoret so we are not about a corporation na barabu orono tawokolere masomayo oh yes na ndo about diploma in business management na certificate in business management una daktari ateba mwanafunzi andobwenzi na bako fitia sa university so long as utayete ko kwenchiwa yani rangelia yo basoma kuikire ekerenga kiao na boko chaka na onyankuru certificate ogenda diploma wa advance yo kale bachelor's from there ogenda okole masters paka PhD na Turkana University they were all those programs ikaba nafunzi baje Turkana watajoinira ndo tutasomea andake ekero tugukwanira iguru ya levels mukwanira nga mwanafunzi ndiwensi nabagocho andake daktari tobeke ngobuya mwanafunzi yogocha ebiwango mubwate nkirikiki and the requirements yo mwanafunzi yiga chirichiga eligera anchirwa kolea amagilia ya si Turkana University College kuchakireki wangu ginse mpaka kiguru nkirikiki okay bia muno mwanafunzi ogocha gusoma certificate yes nigata kiri gutwara grade D D plain na bagosoa certificate oh yes agosoa certificate ya se ensemo ya match that is water technology na bagosoa se social work yes na bagosoa se business right kego ikirase diploma programs umwana agutakirwa atware C minus oh yes na bagosoa ase diploma ya business courses lakini ekerogo so business courses neta kero twale sab ekerogo so social work and community service then nero nabogo takirwango onyale gutwara grade C minus nabo igo obego gwaitire gesongo yes nabo igo gose egeswahili ekero ogosoase chikos chinde buna information science yes na ndobwate ekosi ase school ya science and technology ekorokwanga community health nero neta keiro twale C minus bune mean grade yes lakini obe kwaitire hesabu na endo ete gesongo gose geswahili egero nyale ko admitted ekerogo cha se degree onyugole self sponsored ni gogo twara a grade ye C plus eyinere minimum requirement yogo soase a university okora bachelor's degree in education gose nabogo soa journalism tuachakire chikos chinya chinga una journalism ndobwate pia school ya science gicho twale oko obeko etete emirimo eliogo chigosomera onye botagite gosomera hesabu onye olenga nobwate hesabu ya C+ and above na any other subject like physics or chemistry gose science onye gogosoa gosomera education business mathematics pia onye ole C+ ase mathematics na C+ in business all right ekerogo soa master program goikobenga nku akolete a degree korwa
university ya Kenya gose university ereisiko ya Kenya. Oh yes. Lakini ekerokolete masters kuruase ekerokolete your bachelors kuruase university etali Kenya igo kugenda ase akorokwanga CUE Commission for University Education wakolerwe endo gekorokwanga equation baligerelinge mereme yokolete nenyale gukoira okole masters korwabwo nabo koba allowed gukora masters gukora masters gosoa PhD goikotwale masters ase ese umurimo uri uchigosomera yani relevant area. Yes. Bono igo nabo gosoa Turkana University College which akere certificate uchokolera PhD D also nabo gosoera diploma C- una chikosi chingi ya chiroro journalism ndobwate mass communication ndobwate chikosi ase school ya business ndobwate information technology information science ase school ya science and technology ndobwate water technology ndobwate community health echichikosi echichigo koira okole merememi yabuna chinyagitalia ase chiskuru nechinsemo ao che serikali ose isiko ye serikali. Alright, ekero nkwire na ase mwalimu Bosire andake eka tukukwanira bono utwakwanire iguru chikosi mokwena na chinyinge andake chikosi chiga umorokiwa nale gali bono kwebulinga India wentego join Intex chinundi chikoba andake rango Intex. Asante sana soko ngali bageli Intex cheto usually ejikoba togo chakwa chiri September Intex abunda kuna program wechi chia degree lakini kwa togo ja postgraduates for na masters or PhD ndobwati kiwango na mwanafunzi yao chake ngakende yonse na watu chakaja ndobwati January intake ndobwati May intake na ndobwati September intake but chichia degree mono togo chaka September kera ngake na mostly serikali yakonyora ya loketi abanafunzi bali wa COOPS linde bacha kama na bali bande so asiji degree September lakini echichinde ndobwati Intex ere open route so no mwanafunzi agoja January to mwadimiti na agoja May to mwadimiti na agoja September to mwadimiti ndobwati robe babo wanchimuligelinga amayana linga Turkana University College naro amangana guguchire masemo gwitega tembe radio 102.7 na gatembe television tuko tebinga yenubwato moyiboko soma gusinubwato mwana nkagu gusomwa nchugo uganitia nyora masomo ni University ya Turkana iwa uruchaba nabagusino bali Turkana na hetu besa gutwaru boba bono ina mbinero nago ikese skuru enoti isano naibere kianda ibere isano na iseto enoti isano enoti ngokwanira 0792800500 waka inambe yu ayurasi radio ngakwanyo ire namba irago ikeye masi University ya Turkana University College eye mase studio Daktari Beatrice Oboge na boigo Mr. Abosire Darius na ubago tuera mangana mayekigma igoro Jobu Nsubwe College kusi University ya Turkana bono Daktari mode of studies maitaba ntubale bakwibulinga college yero no university ngakikale mode of studies injiri chichiga inkuru gangende menyo liukanzo continuous goze nabona nchigo kolemere muna bonko genda naso musire rusana ndneira erango about mode of studies Daktari mbia muno ase libolio elio mode of study kumininga nabogocha osome igento tukoroka face to face ye minutinga igogoche university omenye university ayo mwenyene osome na abana bande chakira mambia wika margoba kira lituko wika semester ero kora matemwa ndobwate modi ende korokwanga online yes na wogocha o enroll alafu igoko enroll gwetera se ogosoe portal ya university ekorokwa www.tuc
onyole chiform chi admission ochicholie ochitome gwetera ase submission mode eyoko ewekera okubwatia ali ase submission eyu nakwaya www.tuc.ac.ke nabewo kworokinga kyobwenete step by step ngoika onyale go submit eform eri yao oaka nechibese gwetera ase e-citizen naende nabokonyora lisitirire e-receipts ligo kworokianga kwa beira admitted ochake gosoma gwetera ase egento tokorokanga LMS ne modular form yogosoma ogosoa gwetera ase online ogo interact n'abalimu n'abanafunzi bamino online nabo tokumira namuna toleiga nabo korora emesa buna toleiga lakini ayo ole mwao oseiga igora service yao oseiga so gukora biashara byao asobwata office yao nabo kunyara gosoa chikosi echi mono chikosi to kora igo ase online ne chikosi cha master programs na chiria cha PhD lakini chikosi echi chinde cha diploma certificate ne chi degree etoko encourage abana banyale gocha Turukana University College one on one. All right, sante sana andake ekera tutigalete asole daktari omanyite boniga wababili abange bagwanche kera bakuyira omwana school gosoma ntako enda gosoma school une college abwate oboene buisaidi guri amatemwa ngaki amangana kuru ku examination na programs yino gichiko kolekana andake bikangubuya asiri bagali umwanafunzi uri kantigo choma yete college njiro kwenda ku university wasoma umwanafunzi takwira negeseroka bono ino mangana examination na programs yino ngakichire amangana ya matemwa ase university yeto ya Turukana igarama ya igarama ikeranu ase ngencho etobwate system ekorokwa ERP eko manage kuna matemu akoba submitted kero mwana asomire atamise tie ekerasi ekero komisi ekerasi oikera 20% then tekonyare kanokora matemu ikiara amatemu nabwata machiko aye omwana osomire osoire class gweyaliganire gukora matemu wakanire fees ire required na bagukora matemu gukora matemu alia abalimu twa mark balitora abalimu internal lecturers university ekero twakolire marking egento kire kurukwanga moderation aba lecturers once pito chamo twa moderate twarora gose onye na mageti ya matemu mwana oyo mbiya na mageti eto kurigereria omwana aso mwana yani script kere booklet ige gwetera turu moderation eye korokwa internal moderation ekero twakolire internal moderation amatemu alia abekwamo onspi lecturers bechi university chinde bali babwate qualifications gochakera senior lecturers professors kurwa City University chinde kurwa City University cha Nairobi Moi au Kenya gose isiko ya Kenya bachi chase university yeito baligereria kero montago chori onyengo somie gesongo ne Kenya molero ndobwate external moderator ogocha na indoligereria onye nakoleta amagosa asoko mark na bagonde bia se nakoleta amagosa na endanya ali kubika marks yalia abebuya ono mwana takonyora nga tabwati haki igero aso mwanafunzi okolira amatemu na ende ekero mwanafunzi oya amatemu aya akoleirwe external moderation niga koira na se department ya kere department yaligereria amatemu ali kera iranire yaso ase school level via discuss na ndi yamenya gosoa sakuru kwanga deans committee committee ye nige kuligereria amatemu aya mbuyale yanyanchera ekero ya amatemu anchirwe ase deans committee ngo ikaransanda ase deans committee
na boigo no oyo minto bosire yasengenchale din ngoi karansale ase a Deans Committee. Ekero tuakolire Deans Committee amatemwaya airwa asakuru kuanga UCAP. Einere ase college einere ense men nene mono yokurigereria amatemwaya. Ekero tuakolire airwa ase university eyere Masinde Muliro University of Science and Technology. Yes. Airwa asakuru kwa Senate. Senate yarigereria nga Turukana University College mbuyego kora matemwabo ngubwatire lichiko baya etia ekera etiwe aira na seito Turukana University College abekwa se system ya ERP. Ekero ya soira sama ase ERP omwanafunzi no enekera alenka sobo na bakurigereria wetera se portal ili na batebi ya www.tuc.ac.ke otumie namberi ya admission onye admission namba ya okere totebenga kwa soete omwaka olioerete 2025. Oh yes. Enamba yawe igere 001 nigo okoyeligia kwayenyora kwaroranga amatemwali yao ngwakorete amaxi alenga bobekeire bono tenga buna lirikale abana nabo bali weka bangaine ringa nje matemu tindabekero. Yes. Ndobwati missing exams. Ndobwati manganayo koiko mwana atwale na bakunyara korora matemu aye. Asante sana Daktari Asinchukubeka ingene yubu ya Kigima mugusina haligalia umuske daria sabosire okotabanga umwanone taitete batemu biya Turukana ibono niche mokonye nacha libagoro kaditi katunye gusagaiga kurako no mugusiulia ndake abana bakoleta matemu muguzi akanyorozene D inakane C minus buno chikusinchira alichire Turukana umugusio yo ara etebenga gakiti gamyo kyo mwanoro. Asante sana seheli wakeli ngote banga Turukana University unatuate abakorwa bukare yego ati program chionsi. Yes. Kwa certificate paka PhD. Yes. Mwanafunzi yonde na sazingino mata abantu abagoja batware shida yo kutaira abanafunzi ya sec colleges. Yes. Kwa sababu mbabu ati ushauri. Lakini nyora abantu bamaite ushauri yangia aboko ba una for example nyore chirisal cyo mwanafunzi yoyu na mongo nyara kurigere li chirisal cyaya mu advice ngo sikiara kore andara fit ambaye nandira cyane mukonya se ikera se kirete yerembe ni elisa singino monta konya rote bange ane nembe na mwana tayule muliri no opportunity yako abwanda konyora konyora opportunity na bago cha some andanyole what kendo gionze ako faulu no mwanafunzi ande wenzi yori wetata matemo ege ndonge lisa singina kero mebio chikire dijia uchire chinkake na bogo chaka le buno tote bogo chaka koro certificate wacha diploma wacha bachelor's masters paka PhD. You can take a long route but eventually na bogo chaka koro ande wenzi nyale doctor tagete na bogo koro ando graduate no ande wenzi so long as ufuatete sheria ose utacharo yande ufuatete mokondo kabo motambe yes but nabo wajibu gentu wateta stand hotel so muibo lionde wenzi ufuate shidango mwanafunzi wa na wete kugungo iyo moleta Turukana University na utakomo advice again abanafunzi buna for example babo join ava KUSPS wiza kugeli chi cut off points especially chieto chia School of Education ikera wanafunzi abange mostly bago ja Turukana abange bareta okora education programs so zingina bako nyoro mwanafunzi wa apply le university chinde yasenga ncho bagwata mabaga make banyora ba mabaga icho ile lakini awa cut off points chieto chiwo ja Turukana chirenze so sasa zingina na bako nyoro mwanafunzi akora ngeli university lakini akoende okole kosi ambaye atatagete especially ngoranga wanafunzi abange bagotaka okora education so nyoro gotete koja okora education turai Turukana University na bokonyora cut off point chito njira nsake na bogocha okole course na ndoko graduate wako mwalimu ndio le bwenzi wale qualified yes Koro University and yonsi na again it kama ndivyo na Turukana alia story
ndubata shortage ya balimu. Yes. So sasa ngina bogo chakonyara wasokere ujisiko ali balimu mbali bange bunaga igaba abalimu nabange. So kero go chali it's also a plus na bako opportunity yo konyori kera bane bali bako chali banyori de chikazi nani no bamete babeli roekera ibanyo banyori te opportunity ali yo wasoka siko bajire bachinjire ogima banyori de chikazi bande banyomi roro ba village family bona no bamenyete. So at times is also an advantage asuri okusomiro konyori miremo magana maya sana Darius. And again yes, a university the location. The university is what advantage as located. We are located in northwestern Kenya. Yes. Abuasa University and the Yonsi Tayo, our closest universities are in Eldoret. So in that region, northwestern Kenya, light from Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, West Pokot, Samburu, Marsabit, University ko pale iko Turkana. So you can see that catchment iko wide. So that catchment area inakupea wide scope where you can get, for example, when you mwanafunzi garajiri was in a teaching practice na bako be kutos areas kera be kutos areas nkomo igolere chiro no opportunity ko nyora chiga in future kerako kera graduately again intole isakole Turkana ne una daktari ateba is a ne county getene sana. In fact igere according to me I think I didn't tanga like daktari ateba ne yakabere but erona Marsabit as a landmass they are very big as a county jinga buna for example ga gusi ne eliere nkera kine banda barabangi eliere very fast county ba go travel many kilometers kaliko nyekora raisiwo. So it's neighboring also Chinse Isato, Ntogwata Uganda, Ntogwata South Sudan, and Ntogwata Ethiopia. So Chinse Bune, Jomata Singini, Navakonor, as long as Yaman Omakanya Navakonor, Gera, Ocha, for example, Kerua Jiruna University of Turkana. They will expose you survive anywhere. Navakonoregas, no Buganda, Wachira Koregasio, Navakonoregas, South Sudan, Kwenda Koregasio, Ethiopia. Gera also a university, you don't become a village thinker. Yes. Or cover a universal thinker. In that, Navako Regas and Donzia Sensei. Yes. So I got watch it to university, Okoruo, you will become a universal thinker. But now, whatever you can take us here, and you will just go. So Kabana Funzi, but whatever Bible, Kavarandavana Turkana, when a Dactaria, they have very facility narrow, Chirek Charasia to water Chisaine. Security gero tole straight set town center headquarter ya Turkana County ile Lodwar town na security yere buya kabisa Turkana center ndo na ko kende yonse keve tikaba yule ndaba wanafunzi wasoma Turkana. Asante sana Mr. Darius Bosire uyinigali Dean School of Business and Economics abangarama ya sana kimo mwencho mulire lino motegerali ngugonyolinga Turkana University College nabo bali studio Daktari Beatrice Obwoge nabo igo Mr. Darius Bosire au bago tobo semyubuya nabo igo kelibago korasobo koreli bwabo aseskuru yabasemo ayo mwenyene nkuchinde ku resimi yanega iganda kubwateli boli ekosi nero mwana gaganti okarusayo mwenyene usinkiru tamanyetigu College University iga wigwetenga ni University bwa tubwa nsuba nene na uchu tuwakirishina bachitu chisimunyo renga 0741 583878 0726 447367 china mbechi chire wazi ikona bukubuliri swali otominga yototegera tugurwa nga yugwe tomoruli yugumu ya bwe chisemi na ando nyorenga chisemi chiga chigo chirabusa enchire ya Bene Kigma amanganama ya Kigma ono daktari manyete ekirukuligirelia amangana yichisemi abantu mbaroro mwibuli nalegali boni igugwe chanda sana birengerali ngalindu mwana nenchimbwata bano usimba 3 babiri banne nganditi bagende gali Turkana robo no government funding nero orase bana aborokiwa abeskuru ya Turkana nkonyora bali bokoju mundi bintu ne birigusuye ngwakwa na concepts what daktari yeranga manganaye bia muno as a funding model ndobwate government funding model chirichire marakabere eyemo nigere the new funding model eye utumika sabana bonsi bali ba kusips bakonyora chilon na ende bakonyora chilon chiaka ne fees
na endo nyore loan ensemo ye loan elia ya kana asa nyumba korara na boigo ya mwa chibese chiko nyara kumwa endagira ya keralitu ndobwate model ende na ende ire government bado elia ase abana bali batali kwenyara bakonyora egendo gekuru kwanga ebasari government basari abana balia ngo babale bakonyora chibese chiria kwetani abo abana abange narorire barure Gusii County na Nyamira County ekiagera abange gwetera se ugocha se TV ya Getembe nko ngakera bali chisimi bantebya to sign lichi form abana baitongonyora bali chibasari igo chi county echichigo to abana na chiracho ngo tokonya bale ase uwakanira abana fees nabakonyora omwana ire check ya 30,000 kurwa se county na endo nyore check ya 10,000 kurwa se MCA yaye ono omwana oro mungaini nabakonyoranga nababwate chibese chimwe sign na ende narorira abana abange nigo bagutumia chibese chiria na ende bakonya wakanira abana ba mwabo bare asechi high schools igo funding model tubwate ase bono igani gerengia muno egiye kuruwase serikali enene na boigo kuruwase serikali ye county emyake ye etatu ya elire tenga buna kale ase konyora ndire abana bali kuboru chibese bwiko utiga gusoma bono igantu bwati cases where omwana aratige gusoma unless omwana oyo onyore nga ta applied na lirioka konyora nga agutwara obokong'u wake lakini sources chokonyora fees nigo chire chinyinge kurwase county kurwase MCA yaye abande ngonyora bali bad kurwase GMP nonye constituency funding elinja asirete abande banyora kurwase loan ye government na pia banyora kurwase basari eyere ye government bono nonye no muibuli ugo tebi wakane chibese muibuli akurura nechinke muno ne fees nero nigerenke muno inkoranga abana bagwakana se semester na bokonyora kubwatekana bune family ya inonga kiekwenyara abana mbaro bagwakana chibese chinke muno paka shilingi 7,000 shilingi 11,000 na kugendera like that actually yokonyoranga abana bali bagwakana fees nyinge muno kurwa so muibuli igawakana 30,000 shillings per semester nande yiye kubwatinga nkoski agokora ono Turkana University College nebwate chinchire chichionsi naenda ndobwata abakuri emirimo abo batali aborokia bagokonya abanafunzi baitu wakikishanga banyorire help banyorire this government funding naende banyarire ko bakugenderera n'amasomo tulikorora abana bali bayirirwe Turkana University bakoira nakanga osinyiru gosoma sengencho atari konyara wakana fees bunabona abana barure gusiga igana abange bonspi no bali Turkana University bagogete bagenderete gosoma ikiagera oseli wankoyo kirukwa nabana barugusi na haramwate bamwacha n'umuroki wa gaiga umwanafunzi Hobeda angasa nguchaga ene kinga neki na mangana mugwa na yake na daktari hayino mangana mayo mwanchibuli linga kitunye gusanga ndujisi bijasere komesa gaiga na ukwa ni daktari ukwa ni Mr. Abosire abaiga baraba kolimiremo ase university ya Turkana University College yemo ase yemo andake libuli lya gugu sinkyura kandi kuba kwanira katunye gusanga mangana isemi na ndunyo linga chisemi na chyo litina asubu mu mwanchibuli gerili pyangu da sanga na babiri batatu Getembe Radio. Hello. Karibu sana Getembe TV and Radio. Hello. Ro ndawangira n'abantu bagateba bantaba yaboli. Bwairira biya. Bwairira nga sakoro kusengera. Sengera no gwaka kurwa. Onko bwata kurwa. Andake ngakyura tebi daktari na Mr. Abusire abalimu ababeskuru ya Turkana University.
abantu abayabuli abakwali abantu basengera abakwali mbya muno sana tebi abana yafunzi abana bali sengera abamnyoke turukana banyore kisemi. Asante sana tianyoro yondege go munchi mategerali ujora ali congratulate na mangara mwakondera maya na ndo tebiri ngaturukana nabantu abayana igule boli 0741583878 0726447367 andake kerugura ka 0741583878 ngajubu atekurwa yo tonyora getembe fema ayenga yuto tegera kurugo so tuliyeli yakurwa ye message mo incura tebi daktari naboigo Mr Darius ababa atoyira mangana maya kulinde ntira kubuli endege ya nichujumbe chiko chagaiga daktari ekero kuligirelia amangana yichisemi umayete umuntu naliga aliboni go kwebuli amangana mange sana eskuru iga ya trukana bono ero inde etroira mwana ororo onyore no equipment nchikayor kora kwana mana equipment sikora seskuru naro ngubwatire enga ki kwende yabe university tekobe university onyete bwati ebintu bisaini yende tangani ne library yes library ne university nigo tubwate library engi ya mono na ende ebwate chifan yes ekiagera gali omugasonoro ebwate biroge biya bire comfortable omwane kerate getoso library asome agosoma yes na ende nigere environment engi ya ago ikaransa ere entegereru onyara gutwara chinga kichingiya cyo gusoma ibitabo ndobwata abakuri imbere mu be university bali batali aborokia bako bakonya ekerate gitabo omworokia nga kyakonyora ibitabo na incha asemere mongo somia eyemo yabo nige korokwa communication skills communication skills igego konya abana komanyana ki akonyara kumanuva ekera soire university environment igongo baire library na boroki ibitabo na batebi baligere bachole ibitabo birasemere muyaye njengo somie university ngima kero umwana goso university gokora course ende yonse oikamo somi mworokie liye bitabu bya business you know your business liye bitabu bya history you know your history liye bitabu bya science and technology engineering ase bali bago cha gukora renewable energy beyonce ngo boro kitole tu abaira round na ende marange ngote ngwanja kuba amabolyo egere bakonye kumanya naki bakuriya ebitabu ase library nabono naboko nyoranga by the time umwana ukuru umwaka umutangani namanyete nakiyakuriye ibitabu ase library ine nsemeye munakwanira ensemende asabana bali bakora sciences ndobwate chi laboratory satu tubwate laboratory ya physics ndobwate laboratory ya chemistry na ndobwate laboratory ya biology echichibwate equipment na ende kera chingaki na boko nyoranga chi library echi laboratory echi nchigendererete gokonya abana aba gukora experiments bunabona abana bagosomera korosia energy weterase chinguru cyomulero yes weterase omugaso ndobwate chi equipment chi saini na bana aba nkonyara bale gukora experiment bono iga twanyolire chibese chi million 270 million ase project yokorosia omulero weterase omubaso na bana bachakire gukora experiment clear e wiki yarete twabate exhibition kororanga amorokereria ye miaka uchakira umwako mutangani gwiko mwako kane banyarire mkonyara bali korosio mulero nonyina bali bataracha gusomera ensemo ya science na arorira abange basoire babwatanire na bali bande ono nemerero yoka bakunya korosi na abande na bakora kigasi lodwa o connect lia abantu solar asingenjo banyolire kisemi ine nsemo ya kabiri
ensemo ya gatatu tubwata abana bagukora education bagukora umurimo kurukwa home science rero ni bwate equipment na indento bwate partners nechi colleges au konyo gukora practicals kera abana bategete gukora practicals na gukubaira bakora those practicals egere ko batema koranga mbamanyete gukora siyebiya gukorosie ndagera gusona na boigo gusomia abana mu science yasinginjo ekina chichi subject ya CBE asense mu yabali bagucha gukora agriculture either gocha gusomia buna balimu gosegocha ko agricultural extension officers ase arid and semi arid agriculture twanyalire kubwatana n'aba Chinese n'aba Japanese batuletera equipment nabo igo baletera funding bona abana baito nabo bamanyete okole egasi ya agriculture buna bona abantu bali Israel mumanyete nga Israel na bere desert buna nainto tubwate desert yalia Turukana bono nabo bakunyara gutumia marabali ali Turukana na amache kunyara go produce endagera bono igo ndoche nga gento nkeyo keragero umwana ugocha Turukana University College asinywe gosoma nga labda equipment nchiyo kerekemo nkero na university teko ba university onyete bwati equipment echo na gutaka koranga no maene ndobwata baene kia kurwase commission for university education bagocha baligereria ba inspect ba hakikishanga no maene chila laboratory echimbi ya chire nabo igondo bwate abanyagitari bakurwali abana baito ekero barwalete egera banyare kugenderera n'amasomo abo mbaba sigutwara uburwaire lakini egento kere kiyasi Turukana University ni environment ya Turukana nkelinga marwaire tayo asinge njomo gasori oro ngororo ni gogo se ubuita paka urwaire bwale ngomo beronye pressure yego tamapi wanyamaguru kunyachakire gukoroma ogonyoranga kwa berubiya gichonywa mache aisaine na wondengeretinga liboli elio na asante sana daktari nimenyetenga chisechi kumyoka chire lakini nganeti kuirana se Mr. Darius andake ekero atukunya gukura antote biguru accommodation neiro isaina abana bagusoma na ndo ruengana ya yomoeli alafu tole tu mwanafunzi ulinerara tebia ene kiga tutachiwa kura daktari sasa asante sana una kwa liboli elinga accommodation nero yes accommodation ni isaine boniga around metinyevere yaeta president na jete university yes akalonje mangana housing togo chako twala around 1000 almost 1400 households. Wow, that's great. Ijine cho komenda jiri togo hata saboniga so mwanafunzi na cha eneki amangana housing hostels injiro n'abantu isikote community around balito tobage ine na barwase university bagajire chinyomba so banafunze kero bachire especially kero bari newcomers libara bageni first years na butoko boy first priority oswase hostel ke nambara manya environment ngaki lakini mostly kero bachire baikire mwako kaberabu konyora bamanyire environment ngaki babwata na bere batato abande bayira chinyomba isiko baenda bamenya na ine onse nimbuye kere kuba bundisa ko kwebanga maisha yabo kwanzira abo matekero goje university talingo goja gosoma ibitabu yoka na nestali yoko menya nabantu nestali goja kwebanga is part of learning bona kero ba jiro komenya na isikabu we no toko ba support to ensure nga security nero ne community aliba sabaka kuchinyomba ibintu kunebyo lakini okwebanga na uboka bakwebanga and yerengiye kerangu asomi bale na lege ndukyo mbali na lengo tebanga sasa ngino mata banafunzi konyora karoba vera limited buna backups kurugusiga nkonyora ole sasa ngine mbama itinga Turukana University ile ekina kegendo na je kolera isomo ndako bilifunga Turukana University igorabda maybe karanga na northeastern Mandera omontako chako wakeranga pono ngakimwana orangiri Turukana University ngakubona Al-Shabaab ngake gendo bune kinkeyo
Turkana University igere Northwestern Kenya. Kero kwa ruri gusia, yuko rusia, oyete Kisumu gose Eldoret, oyete Kitale, wende Kapenguria, koruka Penguria, yere West Pokot, moje Turkana. So kero ikire Turkana ngoetole kitani una Kainuku, ngoetole ro Kichariga sama buta togete, umenya goja rodu. So ekero mwanafunzi yako cha ororo tabasa gutwara na wasiwasi ndi honsinga na sobole ndi boro bonge no bole ndi boro na hada yo monyene na daktari na bagusina hadi no otole daktari nyore kalema daktari munarege man ekara mwire ko trimboka au trimboka ne kali ayekuru lodwa buya paka oja mwa Kakamega ikono rojenga era bwe kama no mongina so security twa challenge yes na anda wanafunzi mbao gutwara negative linga sasa singine maybe nga Turkana era sabe astai arabe Kenya okwikana no otwale culture shock kumengera ro Turkana iliko nyanja ete asante so wanafunzi bali bakora ngari Turkana yes karibu sana Turkana especially wale waje kwa apply COOPS ndo magane for example aba matemo aba list bacha ke kwa I think magane rete mutandao COOPS ne goire yes tiga bacha wale Turkana University waje to basome is a university like another and bago graduate is a government university bago graduate bavunonde bwense Kenya. Mr. Darius yes tebi abantu bagesi maruguruga ali nyabuya rugurali babetutu bonse batai haiga engane yabuyoka abantu bagesi ma especially omoyo asenkorwa omoyo ali village neighboring ali bongeli so I really appreciate ngote banga hi welcome to Turkana na baganyiro kwanya konde kumonsi marata ke na botoko ba support karibu sana abantu bagesima thank you sana asante sana thank you kirankwire na se daktari andake katoja gusanga naye kirango chikoletu mwanafunzi daktari andake gutukwanira igoro kero tugukwana daktari nangu kwana naye engane kurukunga student curricular activities nchiro Turkana asubu ngoiga mwanafunzi kagocha china chitobwata chinyinge mono nabono iga ndu abwata recordings cha cultural week abana bagusiba nyara gotenga kabisa bakabeko bokano banyene kurugusi to gatenga twensi na gosire na bali mubande ekiagara abana tuairiro na bange ni gotogo tenge kigusi tuatere kigusi boy gondo bwate sports ndo bwate games au ndo bwate basketball ndo bwate footballers na bana baitumbia bagokora na boigo okominyoka nkorororo ono abana baito mbabwate opportunity yogo develop talent ekiagara curriculum yachire ekorokwanga competency based education nigebwate opportunity cha extra curricular activities ono naende igenga bune subject ekiagara abana bonsi pi bago chagosomero obwalimu education nigo bago kole subject ekorokunga physical education eyere compulsory. Asante sana daktari. Mwanafunzi uchire gaigati gato kwani atenga kyakorokwa mwanafunzi ngakiokoro kijana. Jina lako labda? Italian Obed Omoria Ngasa. Obed na bubate pesi ga uko na besi hapa na hadi kuroma ki. Obed ni mwanafunzi Turkana. Nje ni mwanafunzi. Osoma Turkana. Njengo somero bwarimu geography Kiswahili. Umwaka ono yokabiri. Yokabiri. Nkikia gatoka enda Turkana University ukatika gusiengi maonsi piko pako gakaturkana. Okay, ekero go chori school okorari gereri background yago na kiere asorabe comfortable arafu pia okorigereri nasi umuyuri aranyare gwaka nefi mbosa ogende school enene efie kobore mushotige school so mbi ogende school erengia era comfortable and yoko nyara kwao yeah kurukwa chete Turkana ebiga daktari na Mr. Darius bali kwerera gaiga ayuru mwanafunzi nabo bire igo kwago kirora ate banafunzi bandi na nchi Turkana byonsi nekene nakoreli bagakwana na banafunzi bandi bali school bali baganye tikuchini students bacho ni Turkana tikangireli bageri kwa kona inde nandimba erigani nje ase Turkana gari University College nje sito niga Kisi Central aralia nje nonkuru Nyaura village Nyaura nsaro guru baracho nonkuru
ono nengwanja mbarigani turukana gari boba motwara ande muigunga igari ninka abagusina abange na mogocha to interact turabange yeah so evyonsi kwa igure daktari na Mr. Bakwanire nekene abali bagoteba bagote abana baba ngumaite kuganda tukarango chuli kuitwa ukuchukurwani gwa sali nabi aye kwanya kurwani ene kingonya gwage tulimo totebi kigembe yaye unapokora na kwenda liba kama wanafunzi kijana Obeda kwa ninga bantu babiri gaba wanafunzi na ba kusino gali bataino onde igetembe na ade tukana ningia okay tiangire liba geri kwanza kwa mukwani mama kwera neri ngambia mono kwande ndire wikira chinga kimne chika ili akabirenga nkwani abantu bane banyura bonzi alafu abanafunzi batenga abanafunzi bari mugase ni go join ko apply Turkana University is the best university come there na ntonyare kosoma igari ni nsirengia omorembo utoka abantu bari friendly chi lecturer chire gari chire friendly na ndi abagusina abange bari chi lecturer gari ya Turkana University. Asante. Yeah. Asante. Daktari Igore Chingaki ngokwa edeke moyoka wako kwaeli na gukwana engane ya mucheso muibuliri twakolire asingincho yengambo yawe na twabwate. Buya mono abayibuli gonko basororanga gakireta abana baino Turkana University College asingincho ndubwate chigasi ao gali abana barakole kera bakolire amasomo abo ndubwate kakuma ndubwate county ya Turkana nene na inde kulika abantu na inde nibo bakulika bali basomere Turkana University College abana bakolete omwaka 2024 bakolete mathematics bonsi p nigo balige tubono iga abalimu na TSC abandi igo bali chi intern na TSC bono oli bagandiro naye koleta omwana wo era mbacha kunyara kunya kurwanira ko nilitoke ko nia emesie tigatutigira abandi emesie bali banyari korangiriwa Turkana University bose bali muganetie koleta abana baino Turkana University nigo toko baligania mono na ende no tole na ende nche nko hakikishanga na aligiri chigari boli chiko babugoli korogaiga wekachiba ikiturukana na ende ngakikishenga mwaso ile chinyomba chingiya mbiya mono ase libaga. Asante sana Daktari Beatrice Obuge mwanchu muligeno mwategera lietwa lingenere Daktari Beatrice Obuge Mbori na boigo Mr. Darius Bosire numorokiwa abwe skuru Obeda Omoria Angaza ubasagire tuguru ya Turkana University College nandi ajo mwenyene kuigule mbia mono sana sokubata 92 kigima kwa na bonsi tubwata na nchinkuru kwa Geoffrey Nsarigo. Bye bye for now, God bless you. Chikuruka chinsa inye amangana maingo chale nemberuni nagendate asigetembe television na getembe fama tuskatu chale.